Республикӑра «Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем» наци проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Хальхи вӑхӑтра унпа килӗшӳллӗн Йӗпреҫ поселокне Хурӑнлӑх тата Кутей ялӗсемпе ҫыхӑнтаракан ҫула сараҫҫӗ. Йӗпреҫрен Кутей ялне малашне такӑр та хӑтлӑ ҫулпа ҫитме пулӗ. Ӑна юсаса ҫӗнетме «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе 380 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсене пӗтӗмӗшле виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Икӗ ҫулта 14 ҫухрӑм ытла такӑр ҫул тумалла кунта. Кӑҫал 176 миллион тенкӗ хута кӗртсе юсамалли трассӑн ҫур ҫулне ҫӗнетесшӗн. Ҫитес ҫул вара тепӗр ҫуррине тӑвасшӑн. Ку кӑна та мар-ха, Йӗпреҫпе Канаш хули хушшинче те юсамалли лаптӑксем чылай пулнине пӗлтерчӗ Йӗпреҫ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов. Паянхи кун тӗлне Йӗпреҫпе Кутей хушшинче ҫулӑн пӗр лаптӑкне хӑйӑр сийӗпе витнӗ ӗнтӗ. Виҫӗ ҫухрӑмӑн ҫиелти пайне те йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫченсем ҫулӑн аялти никӗсне вак чулпа витеҫҫӗ. Юсаса ҫӗнетмелли ҫулсем республикӑра татах та пур-ха. Акӑ Нурӑсран Патӑрьелпе Елчӗке каякан ҫула та йӗркене кӗртмелле. Хальлӗхе проектпа ҫыхӑннӑ документсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.